жатақтың басшы болған Көкітай аталастың ашынындағы Манас батыр менен Қоңырбайдың сайшынан үзінді. Кече Көкітайдың ашында көп жатақтың башында Көкітайдың көк ту көк жаңырған ызы чу болып тұрған чағында өзін көрген жаннағы үр амандың ұрчулы мұнна мұндай кейіп айтат еріндер ұққың деп айтат ұшу тұрған ашында ел сайышқа барыңар таңдалып келген деп айтат жыққаның үрі алғың деп жығылған құры қалғың деп мұны үшін деп қана бек айтатуын алаңғы чабыл болды өзін көрген қалмақтар ақұласынды тұлпарды байгеге чап салған соң аны билеп алған соң аны ұшынды қалмақтар Қоңырбайдай батырды жекеге шығып барғың деп қырғыздардың қаманас көміс айып салғың деп ану жеттеп қалғаны мұны шынды Қоңырбай Қоңырбай жайын сұрасаң оңдалысы кең екен ұрту бұзар немекен сондалысы кең екен қысыталаққа апырдың очеркен қырғыздағанан өчу бар екен ошу кезде Қоңырбай алғарасынды тұлпарын атырылтып бұлқынтып аяламға жұлқынтып кім болса да шығам деп келтіріп келдік мен зида көмі қойып шығам деп ай ұлығуе мен алыптыр ошу кезде Қоңырбай қағылдан жаша бүлігін қанша жыл жашап тұрабы қантип билдин қалайға айланайын береге учеркин қалмақты да қырғыз шығарын ушу кезде жаннағы ат башынды жер деген алышып адам жеңбеген беттегеннің бірбеген белсініп душман жеңбеген қатағандың қан қошой мына мындай кеп айтат балам ұққың деп айтат айланайын құлынмын сен шықпасаң қалмаққа қандай адам шығалап Қоңырбайға бармаққа мен ат үстінен жоқ елем жүгірістен шоқ елем деп өсентіп қалғанда айың менің күніңдің бір өзіңнен бүткендей асман менен жеріңдің терісінен бүткендей абадағы бұлыттың салқынынан бүткендей жер құрчаған дайраның ортосынан бүткендей қимылдаса қара жер қызыталақ Манасқа өшіркен қай жерлігінен түткендей ұшынды Манас кеп айтат арман қылып мұн айтат кеше байтал менің құлыны қара жылқың дұлдұлы қашқа мінер аққұла чаппай қойбой не болдым айланайын наваке бұл қалың қалмақ қытайдың бұл сайысқа түшерін білмей қалған екемін есіме жара шыққансып очеркин көңілген елмей ғана қалған екемін ұшу кезде жаннағы айдай бет нұр чалған алтындан кемер құрчанған күндей бет нұр чалған күштен кемер құрчанған чекирі жоқ қой көзді сепкілі жоқ нұр жүзді азиз қандың алман бет түппе жінді билеген түрі қыры билеген қамырдай қылып жаннағы салып ал илеген өзің көрген алман бет алман бет жет келгене Манасқа қарап кеп айтат Манас ұқчу деп айтат айланайын батырым
Bu sayıştın mağa ver, bu sayıştı mağa verirsen Pongurdun özüm Allah'ımın At üstünde mumunday Gömü koyup çavamın Tevoş entip kalganda Handaman naske vaytat Haylanay Kıtaylar kızın cemeği bir Kıtay'dan gelgen bir buldu. Kalmaktarın bağrına kırgızların bağrısı. O çirkin ölüm göğana saldı etti be. Handan gürün alake, ma sarala gücün biri gör. Saralanı sen bersen, Kongurdun özüm malamın. Algaranın üstünen gömü koyup çavamın. Devoşen di vaytkanda özüm görgün almam bet Berbeyimin de vayt albay Brendin gül aytar vay Sarallan bergeni sarallanı karrasan Getmen tuyak en zoru Kaşka minder mal eken Çara tuyak koyuncun Çavuşka minder mal eken Oşu gezden ay köllün Zöngü tepeyimin dille Kırgacak Bar deli oşo gezden germannas Kongurdu garap kevay tat Atanın gördüğü kongur vay Kırgızdın gan men ellen Kıtaydın gan sen ellen Gezegin sen bervesen Geketken dey bolur mun Çoğun sen bervesen Çoğun doy bolur mun Devo şentip batırlar Sayışı emmi başladı Kaçırı emmi kalganı Katalan saydı Kongurvay Pakavay koydun Ermannas Kaçırıp saydı Ermannas Kaşbay koydu Kongurvay Ayvalta başka şaka şak Kılıçtarin çaka çak Halan kıçan bulbudun uçun turgan batırlar O çirkin altmış kanası nayzasındırdın Oşu gezdi karacı Ey belgülü kıttay yerlendin Peki kendin gördün mü Uşul turgan kongurdun Şerre kendin gördün mü Atanın gördüğü dünya Kalkamandın karatı Ey çatkaya çatkanday Çürüp geçse çatına Cüktü tüv atkanday Tinem bolup turganı Emi kullap getirdi, Cerge mannaz getirdi, Kolunda sulpuk kor, Bekem mıktap karmadı, Oşu gözden yer mannaz, Ey maşanın oğun ötpögün, Çirkeydim vurdu batpağan, Ey beylü katın beytallay, Özün görgün kanıkkey, Kanıkkey dikken ağol pok tuğ giygenne, Koş top jürgen janagı Janay bolgon tulparga Sarallaga mingenni Özün görgön Ermannas Anı şundu gürkürrep Derdin bet dürkürrep Kaçıra berre kalganda Esi çıgıp kongurvay Kalmaktardın aylandıp Emi kaçıp keterden Özün görgön Ermannas Tak jürek Uşu dep ölkü jerin uşu dep kaçırıp emes salıptır Uşu gezdi kongurvay Kongurvay jatat bir kırrap Jağan gündü gürkürüp Uşu gezden Ermannas Algarasındı tulparın Kolcu kılı valıptır Anlı uşundu kongurvay Ey Ermannas Astınla haylanayın Mannas dep Tizesi yer bügülüp Katın bol çügünüp Мұндай айт қалыптыр, алғарасынды тартым атымды, маға бер кеткін деп, аннушым Ерманнас, бүрінің атың ат, тон бөт, бүрінің тоның тон бұл бөт. Атынды алып не тейін, атын тартып алғанда не мұратқа жетейін. Тево жәнті Ерманнас, алғараны бергенне, қалмақтардың жанағы. At oyun çocuğuluk Arslanın gana kongur kalçan Algaran gana emi salgan Alıstan gelgen canağı O çirkin alman bir armanda gana mintip kalgan Aylası çoğalman be
үшкен қоянды қоя бергенің оба. Арыстаным сенің өзіңді, о чиркин адам деген ғанаң оңы. Бұжы тұрған қоңыр бай, пендеден ашқан шереле, астындағы тұмпары, малдан бөлік жан еле, атаңның көрінгер Манас, қоңыр бай тавар еміңде, өлбөс өле қанша шығарат, о сенің қап қайдағы жегей.